Dekatin. Kurang. Deketin. Cek. Pada Daniel dan Gereja, untuk kami di sini, dari kami, Bapak keluarga Senadi, kami datang dari tulang Situmea. Saya bilang, ulos kita satu aja, tapi ini semua tulangmu nggak ada yang ngurus. Ya, jadi mereka mau secara pribadi memberikan ulos masing-masing. Ulos ini adalah lambang ya, bahwa di dalam perang Batak nggak sembarangan ngasih ulos, tidak setiap momen ngasih ulos. Betul kita bisa beli ulos pasar, tapi nggak setiap momen. Mungkin orang dalam hidupnya hanya 3-4 kali maksimal boleh dapat ulos. Ya. Jadi ini ulos kalian yang pertama dari tulang kalian. Ya. Tulang Situmea, tulang itu pastilah. Daniel sudah tahu, pasti udah di training sama Rachel ya. Jadi kami akan menyampaikan ulos tanda kasih sayang kami, tanda doa kami untuk Daniel dan Rachel. Musik yang lebih gembira.